ty chyť. Yes. Jo, super. Šikuka. Krásne šikuta. Šikuka, jo. Dobre. Do ty pusť. Super. Peši. Chyť. Tak, jo. Super, super, ja. Supeš. Tak, super. Áno. Super. Yes. Pusť. Výborne, šikuka. Chyť si ju. Tak, jo. Super, yes. Tak. Super. Jo. Tak je peši. Šikuka. Do ty pusť. Super, chyť si. Tak, jo. Výborne, šikula. Šikula, jo. Do ty pusť. Super, chyť si. Tak, jo. Dobre, šikula. Tak, jasné, chyť ju. Chyť. Tak, jasné. Mažu. Tak, super. Tak, jo. Dobrý psíček, dobrý. Dobrý psíček. Dobrý. Do ty pusť. Super. Chyť si. Tak, yes. Šikula. Áno. Šikuka. Šikula. Do ty pusť. Super. Chyť si. Tak, jo. Super. Šikuka.